Erbyn heddi, mae Cymru i'w gael ym mhob cwr o'r byd. Maen nhw'n heidio yno ar ei gwyliau yn yr haf. Ond ych chi'n gwybod, beth sy'n ddiflas yw bod llawer o'r Cymru hynny ddim yn gwybod llawer am Gymru hunan. Mae'n gas gen i ddweud fies i rioed yn Ynys Enlli. Ond dwi'n gwella'r sefyllfa hynny heddi. Wedi clywed llawer am yr Ynys, clywed a llawer am yr hanes, am y seintiau, clywed am y tyfiant, y bywyd gwyllt, y blodau, ac wrth gwrs dwi'n ffodus iawn mae cwmni da gen i, mae Ted Brys Jones yn dod gen i, a mae e'n gwybod y cyfan yma da. Mae e'n mynd i gyfoethogi yr ymweliad yma yn ei senllu. Ond mae rhai croesi darn bach o fôr. Dy pob peth y darn môr, mae beth yn dibynnu ar y tywydd. Fe fyddai'n falch iawn pan fyddai'n cyrraedd yna. Wel, dwi'n dweud siwrnau fach na ddigon pleserus ar y brenin enti. Oedd yn tarach hen. Oedd o'n mod i mewn rhyw well nag oes di. Nawr, oedd yna 20 o saint wedi cael? Wel, maen nhw'n dweud bod yna nifer go dda yma, ond yn union faint sydd wedi cael ei claddu. Mae'n dweud, os gwneud ddim syniad. Sa'n ffarmwr sydd yma? Ar yr ynys yma, wel, yn yr hen amser, yn dweud bod yna rhyw... Mae'n dweud, hanner cant o deuluodd yn byw ar yr ynys yma, mae hynny'n dipyn, tydi. Helo. O, helo, sy'n bai chan. A chi sy'n ffarmio fan hyn? Na, cyd, dwi'n ffarmio, dwi'n gweithio i'r ymwyriddolaeth, Mae yna gwpl yn ffarmio yma. Ie. Jane ac Arthur Strick. Faint o oedd y pethau maen nhw'n gadw yma? O, ta, 400 o ddefaid. A dipyn o merlot Connemara hefyd, a gei. Ie. Mae nhw'n wyddo, chwiad eich. Bryd, siw fydde ti'n hoffi byw fan hyn a ffarmio? Wel, dwi'n fy ffarmor i gychwyn y tebyg yn sain oddach, gythgem i'n fysa. O na, dwi'n fy mwyn swni'n hoffi byw ar enll i drwy. Mae yna rhyw ysbrydoliaeth i gael o fod yma, wrth gwrs, ynte. Ond am gyfnod byr, ond trwy'r lwyddyn, na braidd yn rhy unig, swn i'n feddwl. Nawr, pa mae'r tywydd mawr yn dod, a gwedion allwch chi fod ma am amser te? O, mae dyna'n weithiau, de, yna gyda, llan i fod am fus, heb groesio gwbl, de. Yeah. Sut i chi'n dod i ben a pethau'r adeg ni? Wel, arfer gwneud heb, de. Mae gennym ni gardd eitha, da ni'n sefyd rhan mwyaf yn bwyd yn hynny, de. Ni bron mae'r petau ni yng nghysgod y goleidi o hyd yn hynny. O da, mae o efo ni o hyd wrth sut yma, ynddi ar y gorwel felly. Mae'n bwysig i'r ynys, ynddi fe? O, di. Oedd o'n bwysig iawn yn yr hen amser fwy nag heddiw mae'n debyg efo llonga i atal nhw'n rhagfynd ar y creigiau, ynddi. Ond mae'r goleidi a goleidau dros o blynyddoedd wedi bod yn bwysig iawn i adar. Achos mi roedd adar yn mudog yn croesi'r môr ac yn enwedig mewn rhyw niwl o fod nhw'n gweld y gola llachar yma. Ac yn cael ei dallu? Cael ei dallu yn bos, de. A wedyn oedd nhw'n bwrw yn ddall felly yn erbyn myriau'r goleidi ac yn erbyn y lamp fawr yna, cael ei lladd yn syth. A wedyn amball i'n noson nhw, gyda ganon yn cael ei lladd. A mae yna un noson arbennig wedi cael ei chofnodi felly ynte. Pydd y bois i lawr yn y bora, oedd yna gymaint o gyrff adar marwa'r lawr yno. Oedd nhw yn ei rhawio nhw i ferfa ac yn ei cario nhw ffwr ac yn ei llychio nhw'r môr. O, mae hwnna, Andrews. O, di. Gos neb yn gweithio yna nawr, ydy? Na, automatic dwi'n gyd rwan. Yn ogystal ar y seintiau a'r perfyn dod yn dod yma, mae bobl pwysig wedi dod yma yn feddar. O, oes, mae yna lawer o bobl pwysig wedi bod drosodd a rhaid i bod yn aros am gyfnod go hir yma. Ac un o'r heini oedd arlunydd a bardd o'r enw Brenda Chamberlain, ac oedd hi'n byw yn y tŷ yma, yma. Garreg lawr. Pan? O, am flynyddoedd, ia. A mae dipyn o'i gwaith i weld ar ddyriau'r tŷ o hyd ychyd. Wel, ti'n gweld, twmffat mawr ydy hwn yn Temoc. Ie. A wedyn, mae'r adar wedi mynd i fewn iddo, yr adar sydd yn disgyn yn glanio ar yr ynys yma. A wedyn, mae'r adar ryddion yn cerdded drwyddo fel hyn, a gyrru yr adar o'i blynau'n te. A wedyn, os ydy'n lle rhaid fan hyn, dim ond i fyny i'r ffwnal yma, i'r twmffat yma. Ie. A wedyn, maen nhw'n tynnu'r cortyn yma, agor y twmff. Wedyn, mae'r adar ymdi fewn i'r pen draw. Gollwng y ceiad yn ôl, a dyna'r adar wedi cael ei dal. Nawr, Trap Heligoland? Trap Heligoland ydy hwn, am bod o wedi cael ei ddefnyddio a'i ddyfeisio gyntaf ar ynys Heligoland. Ac wrth gwrs, mae'r adar sy'n dod yma, hynny yw, aros am ychydig, ond ych chi'n gallu i modrwyo a cadw cyfri? Siŵr, ie. Llaw i fewn y mancw, i fewn fer rhyw fath o hosan sydd yna, a wedyn gafael nhw, modrwyo nhw, a dan ni ymysyn nhw a'u pwysyn nhw.
Ac mae y trap yma'n amrysiadwy mewn gwybodaeth. Mae wedi profi hyn o'r sylfaenodd un o'r dyfeisiadau pwysig a gafodd ei dyfeisio lle mae adar yn y cwestiwn. Ac yn gwneud ati yn le arithrol o bwysig. Hynod o bwysig. Hynod o bwysig. Pwysig i'r adar mudol a pwysig i'r adar môr sydd yn nythu yma yn 1000 yn y gwneud.